Hukuman mati majeng bandar narkoba patut kaicén nyantenang kawéntenan Bali sané sampun darurat narkoba. Pamidanda ageng kabuatang mangda prasida ngicén rasa kapok majeng bandar wiadin pengedar narkoba. Praktisi hukum Made Kartika maosang, kawéntenan narkoba ring Bali kawéntenanipun masif, saha sampun prasida kabaosang darurat narkoba. Parindikan punika nénten lempas saking agengnyané pangarsa saking krama. Napi malih narkoba sané mangkin sampun kantos ring pedésanan. Sané dados korban akéhan para yowana. Antuk punika, Made Kartika ngaptiang mangda pamidanda ageng kaicén majeng bandar wiadin pengedar narkoba. Hukuman mati katureksain dahat becik kaicén sajeroning ngicén rasa kapok majeng bandar wiadin pengedar. Setuju ada penghukuman sih, terutama yang pecandu. Kalau penyuplai, penjual, pengedar, distributor, atau bandar itu, kalau memang terbukti secara hukum dia sebagai tadi itu, saya setuju itu dihukum mati saja. Atau hukum maksimal lah. Karena mereka lah biang keladi atau biang kerok atau sumber dari petaka generasi muda. Made Kartika ngwewehin, bisnis narkoba pinaka bisnis sané ageng pamikolihipun. Majeng pengedar wiadin bandar sampun sapatutnyané kaicén pamidanda ageng, santukan sampun akéh ngwetuang korban, mangda korban nénten maweweh malih. Suparyana lan Ratna.